Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no tuaj teb ntawm thaj teb no na, es pom ib qho xov xwm zoo siab thiab ntshaus siab txog rau tus niam hluas Nis Hawj. Hnub no kuv pom tus niam hluas Maiv Thoj nws kuj tso ib qho xov xwm hais tias nws mus coj tau tus niam hluas Nis Hawj lub cev los lawm. Ces nws yuav los teb tsoom me phooj ywg hmov tshua uas cem cem nws ntawd, es peb sawv daws mus mloog ua ke seb nws yuav hais li cas rau nej na, nej cem cem nws na. Nej cov nej tias nej zoo zoo no tuaj na, tam sim no na, tuaj nrog peb sawv daws peb koom tes mus coj phij nws mus ua kev cai thiab coj nws mus tso rau tom nws lub chaw na. Yog leej twg muaj nplooj siab tiag. Nyob zoo, nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Leej twg los no ces los koom kuv. Nej cov uas nej xav xav paub ces nej los na, tam sim no kuv muaj lus tseem ceeb thiab muaj lus ntshaus siab yuav tuaj nrog nej txhua leej txhua tus tham thiab yuav qhia qhov tseeb rau nej txhua leej txhua tus. Leej twg los lawm no ces los koom kuv faj lus rau cov tib neeg uas nej hais kuv ua lwj ua liam, nej hais lus saib tsis taus peb ob peb tug poj niam zaum no peb los pab phij nws zaum no. Nej hais tias peb tsis yog los thab npas, peb tsis yog nom tswv, peb yuav tsis muaj hnub thau tau phij nws lub cev tawm los. Ces hnub no ntag na, hnub no niam hluas Maiv Lis Thoj wb mus thau tau phij nws lub cev tawm los lawm na. Nej cov uas nej hais seb tam sim no, nej cov nej tias nej zoo zoo no tuaj na, tam sim no na, tuaj nrog peb sawv daws peb koom tes mus coj phij nws mus ua kev cai thiab coj nws mus tso rau tom nws lub chaw na. Yog leej twg muaj nplooj siab tiag tiag, nej cov uas nej tias nej yog neeg zoo ko tiag ces tuaj tam sim no ntag na. Vim hais tias tam sim no kuv thiab peb ob peb tug nej ib txwm thuam nej saib tsis taus hais tias peb tsis muaj rab peev xwm yuav thau tau phij nws lub cev tawm los no ces hnub no peb thau tau lawm ntag na. Hnub no ntag lawm, hnub no peb twb mus saib nws tom los peb twb mus ua tau ntaub ntawv tiav tag. Ces tam sim no ces peb los sau nws cov khoom thiab npaj ces ib pliag no ces yuav mus ua kev cai tom tshawj na. Lub tshawj nyob rau tom Nav Xa Las, lub tshawj ua cas no? Tom lub tshawj Pas Xab na. Leej twg yog tus neeg uas nim no zoo zoo, tuaj cem tuaj coo ti kuv nyob rau zaum no, no ces tuaj ntag na. Tuaj tsis tau ces saib hais cas rau kuv tus no. Nej tuaj cem kuv ua lwj ua liam ua zaj ua ntxeev. Nej cem ua lwj ua liam tsis txuag ib qho yam nej tsis tau paub qhov tseeb los nej tuaj cem ciaj cem tuag. Zoo thiab phem nej twb muab kuv cem ciaj de lawm. Hnub no ces kuv los hais rau nej hais tias hnub no ntag na kuv Maiv Thoj, niam hluas Maiv Lis Thoj peb mus coj tau phij nws lub cev tawm los lawm tiag tiag na. Ces nej cov uas nej hais ko ces tuaj na. Zaum no nej hais cas os? Tuaj nrog coj phij nws lub cev mus ua kev cai rau phij nws na. Nej cov uas nej hais tias nej zoo zoo no na, nej cov uas nej hais tias nej zoo zoo nej saib tsis taus peb. Tam sim no ces kuv qhia rau nej hais tias nej cem kuv ciaj dev los kuv tsis hais vim kuv paub hais tias kuv lub hom phiaj yog kuv ua li cas, tab sis hnub no xav hais qhia rau nej tias thau tau phij nws lub cev tawm los lawm, tam sim no ces tsis muaj neeg pab tes pab taw li. Leej twg nej cov uas nej cem cem neeg ko na, tuaj na, xav kom nej tuaj pab tes pab taw thiab tuaj peb sawv daws ua ib qhov kev cai rau phij nws zaum no na. Nej nco ntsoov hais tias txawm phij nws xiam los nws tus ntsuj plig tseem nyob ntsia ntsoov txhua leej txhua tus na. Leej twg zoo leej twg phem, leej twg txob thuam phij nws, leej twg txob thuam peb, phij nws yeej pom yeej paub. Nej txhob xav hais tias nws ncaim qi muag nti li ntawd es nws yuav tsis paub dab tsi. Thiab nej txob thuam nws thiab nej los mus iab liam txob thuam qias neeg rau kuv. Hnub no peb thau tau nws lub cev tawm los tiag tiag. Ces nrhiav tej lub qhov chaw yuav xyab yuav ntawv no. Ces tam sim no peb tseem tab tom los tom xeeb khub los thau phij nws cov khaub ncaws los nim no sau phij nws cov khoom na. Tam sim no peb tseem nrog tub ceev xwm thiab peb sawv daws peb los mus rau tom phij nws lub chaw nyob, peb los mus sau nws cov tej. Tam sim no ces kuv qhia rau nej tias peb tseem tab tom los rau tom xeeb khub los mus sau phij nws cov khoom na. Yog cov tuab neeg cem cem kuv ua lwj ua liam, kuv qhia rau nej kuv yog ib tug tib neeg, me tib neeg xwb, kuv tsis yog lav thab npas li, kuv tsis yog nom tsis yog tswv, tab sis kuv ua los ntawm txoj kev hlub. Nej leej twg yuav cem li cas los xij peem, tab sis tam sim no peb cov poj niam uas peb ruam ruam nej saib tsis taus peb na, peb cov poj niam uas nej muab peb tsuj nthi muab peb cem yam tsis txuag peb ob lub qhov muag, cem lwj cem liam cem ploj cem tuag, hais tias peb mas peb nim los thov kev pab zaum no mas peb nim ua tsis yog lawm, tsuas yog ib tug neeg tsis muaj kev hlub tsis muaj siab tsis muaj ntsws zoo li nej. Cov tib neeg uas cem cem kuv no yom, cov uas kuv tsuas hais txij cov neeg uas cem cem kuv xwb, nej txhob xav li cas. Nej tuaj hais cuag li nej paub paub, nej tseem tuaj nej tseem cem peb tsis tag, tag los nej tseem cem peb tus neeg thiab. Ces tam sim no saib nej puas muaj ntsej muag tuaj na. Tuaj tam sim no ces tuaj na. Tam sim no ces tuaj pab tes pab taw ntag na, tam sim no peb tsis muaj neeg coob, peb tsawg tsawg xwb, peb tsis muaj neeg coob. Qhov nyuaj nyuaj peb twb ua dhau lawm, qhov no qhov yooj yooj yim lawm xwb, yog nej muaj siab muaj ntsws tiag kav tsij tuaj pab tes pab taw. Thiab nej cov uas nej tau cem txob thuam Phij Nis, nej tsim nyog nej los hais ib lo lus thov txim rau Phij Nis na. Nej cov ntsej muag uas nej los mus hais lwj hais liam ces kuv tsis xav hais ntau ces kuv hais txij no xwb. Ces hais li no xwb os, hais ntau los nej hais tias kuv nkim kuv teem qub ncaug rau nej xwb. Hais ntau los nej coj mus ham kas nplais xwb ces kuv tsis xav hais dab tsi ntau na yom. Faj lus rau cov neeg uas saib tsis taus niam laus Meli peb cov no hais tias peb yog cov niag poj niam xwb, peb tsis yog lav thaj npas, peb tsis yog nom tsis yog tswv, peb ua tsis tau. Hnub no peb ua tau lawm nej hais cas peb os. Tam sim no na, ces nej cov uas nej hais hais na, nej cov nej thuam thuam, nej cov nej yog txiv neej yawg na, tuaj pab tes pab taw, tuaj pab kwv Phij Nis lub cev mus tso tom qhov chaw, Phij Nis lub chaw na. Tam sim no na, nej cov hais peb ua lwj ua liam na, ces tam sim no ces kuv los ntsib nej li no xwb, kuv tsis xav hais ntau os. Kuv ntsib nej li no xwb, txaus nej xav. Zoo siab heev na, ua tus niam hluas Maiv Thoj lawv coj tau tus niam hluas Nis Hawj lub cev los lawm, nrog lawv zoo siab heev na. Peb mam los sib ntsib dua.